Good morning bekkunore. To ecche olode mui toma lage share gurim ami Agartalattun mane Kanchanpur jeyede se journey gan. Te binne olode amar train agede 11ta 15 lokkene. To iyottun olode ami bar utte pijedi aye gorottun olode prai bacchegoi 10ta. To iyot olode Kaina pijere tata der, mane ta bebere tata der, te onek huji. Te jindi pai jeye pele ready ready ole olode Kaina onek huji oi. To pije olode ta goro jagano je mujungedi jagan age, senot olode balokkani jinis het heti gocche. Seni deginei olode mui amok pujok biji, pujok sak, er por huju pada, aro balokkani jinis, mane sabarang tabarang hoite, bagor tagor hoite se jinissani gocche. Mane porane hole sittun sini sini te ton rani paribo de ai, se bebosta gocche de, gom lagegoi jare. To se pore olode ami Bhogobanore salam talam guri gurai otot guri Uberot guri jer stationot. Te Uber system an tene olode emon time baje hi hom, ekkere jokke lage sokkale bet guri pai otot oto. To sette olode gom lage. To iyot olode bus conductor bo jiyen age, siyot Kainare tata der. Te Kaina o bejet bejet attan bijilo, mane tata dilo de ai. Te mui tare deginei amok honge, "Babare, gabur oye," hongotte aro. Te tumi lokko goccho ebel mo bujje ekko bajaro bag dinei siyot baluj borei nejar. Mane ta baluccho te hengiri nibo hobor no par, te senotte se bajaro bekkot borinei mane nejatte. Te se baluccho olode tar favorite bile, te onno baluchot gum jele bile tar gotona pire oi, iye pire oi. But tar se baluccho olode ekdom mane aram paide ai, soft bile. Ama baluchun bile doro doro, tattun bile gom no lagegoi, il no oide ai gum jade. Mane ama baluchun olode bej pok pokke mane tight de ai, te tar baluccho olode norom ekka loose loose, mane hojoda mojoda guri pareni, to senotte olode te aram pai. Senotte se baluccho te bol loi Kanchanpur. To ami rail station-ot ede olode mane ama coach-o je mane B1 pocche, ei siyot olode jeye, jene olode bondo, bidirettun hette olode mane ham gotton, mane hajadon, toilet toilet sap tap gotton, poriskar gotton. To senotte olode ami ecche mujungedi ekka fruit trut hebatte. To iyot dekkonge olode anaroj. Anaroj olode mui balok mane hi hom, balok bojor, 2 bojor obo ni, 2 bojor no obo parapang. Kaina jokke pedot elo sokke mui hei no pang. Hette olode hei no pare bile gom noi, mane honne hobor no pang hottoman gom ar harap. Hintu te mui je mannong tara hoda hodai no hang. To ebarot olode mui jene sene hem hongotte se akke mui sugno suri anaros dekkong. Hintu mane lona noi, tobe iyot rail station-ot ene anarosan dekkong ar thori thei no parong. To sette anarosan order dide ami heye. To homme ai ei bojor olode first anaros hana mor, ejo song hattolo hei no pang. Ama indi mane sugno suri sindi olode hattol utton thiye age, seni hintu pagana noi, haja ejo song rani hei pare, sette mo soribo amare di di polla gondo ton rani habelo. Ar indi olode hattol obab nei paganar, sette je no hang, mane hattolo bachan pange, ejo song hei no pang hattol. Te somoi guri olode ekdin hattol pagana o ha puribo. To iyot tumi sei paror Kaina ekdom huji, mane hi hom. Te ei seat-tanot onek onek aram pai, puro comfortable pai. Onno seat-tanit judi tare nejange oi, te gom no pai, bejal gore. To iyot olode te aram pai. Te iyot hamakkan mo oye, te iyot olode te gorette toilet. Emon obosta, trainot udile tattun mane aga ejede. Onno somoy olode morning time-ot te toilet gore mane agede ai. Hintu sedin te mane jedin journey guribo sedin te hobor pai hene hobor no pang. Hintu tar trainot udilei tattun bana toilet eje. To iyot olode Kaina ta papa loge hara hor halokkon, hette olode trainan no sare, ar amiyo advance jeye henette. Prai adha ghonta dokke je mane somoy peye, to siyot olode te hara hor, hi hi gorer. Ar trainan ekka late oye parapang sarode, onno somoy olode 11ta 15 somoy sare, ar ebarot olode 11ta, 11:30 bajje. To indi Kainare olode barettun hoto jone hara hoi hai jannoi, mane hi hom Kaina huji oi seni je se. To iyot olode ei masibo ta loge hara hor, te sen olode mui record guri thoyong. To journey gan comfortable elo, hono bejal nei, Kaina o bejal no gore, aramse jeye, ar bareyo thanda thanda elo, ar weather ano ekdom jor jor esi, so tumi ekke teder teder jor der. Ar iyen Kumarghat, I think Kumarghatot olode crossing elo. To ar Kaina sojjo guri no parer, hakke ta babo horot, hakke mo horot, mane lami do, bere do, sikke ai view gani se se bana lamibar pranam agede. Te aste aste bujer do, ebarot olode ekkan jagat tare thona sombhob noi, bana lami do, indi bere do, undi bere do, sikke obosta. To jai hok, prai 2ta bajer, ami lungegede olode Pejattol, ar Pejattolo lungibar poredi amare Birosene hoja ecche Kanchanpurottun. To otot guri jere high speed sorode aram pange mui. To hoja ecche amare, to esi sot te olode aro bile hare admission diye guri pebogoi, senotte aro Agartala relottun lamilo, ama loge elo, aro nuo gurine te jei par. To ami olode lungi longi gorot, ar gorot lungeyo mama ar aji tara olode tuition-ot jebar elak, ar Kainare sebatte olode tara tuition ekka late guri jadon serin. To tumi sei paror ajiyo huji, bekkune huji. To Kaina olode ekka bol pocche tar, hitte olode long journey guri ecche do, to senotte olode ekka bol pocche te.